schon dabei. Heut ist uns alles einerlei. Na und, was ist denn schon dabei? Wir sind so frei, wir sind so frei. Na und, was ist denn schon dabei? Heut ist uns alles einerlei. Ich hatte ein armes Elternhaus. Von morgens bis zur Abendstunde war der Gerichtsvollzieher Dauerkunde. Und der Mamas größtes Vergnügen war, jedes Jahr ein Kind zu kriegen. Bei sieben sagte sie: „Es reicht.“ Da war auch Papa überzeugt. Hä säht: „Dovun weede mir nit reicher, av morge schlofe ich om Speicher.“ Do meint de Mamm, die dat gehürt: „Do drüvver ben ich nit empört. Wenn de meins, dat nötz uns jet, gonn ich met ner ovve en et Bett.“ Als Achte wor ich ene Nachkömmling, wie de Papp mich üvverall stolz zeige dät, säht de Opa vör en: „Jetz dät ich an dinger Stell ävver ophüre. Se gelinge der nit mih ganz.“ Wie ich 3 Johr ald wor, es de Mamm met mer nohm Dokter gegange. Säht se: „Der Klein mäht noch jede Naach et Bettche naaß.“ Säht der Dokter: „Wie kütt dat dann?“ Ich sage: „Jede Ovend, wenn ich engeschlofe ben, geiht et tipp, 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 tipp. Kütt esu e klein grön Männche, sitz sich bei mir op et Heiabettche. Un do säht et: Hast du schon Pipi gemacht?“ Do kumme ich esu un do säht et: „Dann mach mal schön.“ Wenn ich dann morgens widder opstonn, es et Bettche immer naaß. Säht der Dokter: „Däm künne mer avhelfe. Hügg Ovend geihs de eesch nohm Klöche, mähs en Bächlein, un do geihs de en et Bett.“ Han ich gedon. Ich ben grad widder engeschlofe. Tipp, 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 tipp. Kütt dat kleine gröne Männche, sitz sich op et Heiabettche. Ich sag: „Ich hab schon Pipi gemacht.“ Säht e: „Wer spricht denn davon, heut Abend machst du Häufchen?“ Ich habe einen Nachbarn, also das können Sie sich nicht vorstellen. Und vor allen Dingen der im Straßenverkehr, wenn Sie das heute sehen, es gibt ja so eher arrogante, ignorante Leute, nicht? Ah, da, ah, da, nicht? Ja, ehrlich, heute gibt's ja sowieso nur noch zwei Arten Fußgänger, die Schnelle und Tote, nicht? Das ist Tatsache. Ne? Ich meine, wenn Sie heute auf der anderen Seite wollen, dann müssen Sie drüben geboren sein, anders kommen Sie nicht rüber. Also, hier mein Nachbar, der Neureiche, 600er Mercedes, 12 Führerscheine. Wenn der in so eine Razzia reinkommt, der hält gar nicht an, der macht das Fenster auf, schmeißt einen raus, fährt weiter. Ehrlich, ne? Drei Nummernschilder hat er. Eins vorne, eins hinten, eins unten. Ich sag: „Warum?“ Sagt er: „Wenn ich jemand überfahre, soll er sehen, wer es war.“ Also ich habe vor ein paar Tagen, ich habe ja meine, also ich habe so ein Buch gelesen letzte Woche, sowas von traurig. Mein Sparbuch, nicht? Pass auf. Und, nee, die haben ja meine Bank, haben sie neu renoviert. Bei der Gelegenheit haben sie mein Konto mitgestrichen, nicht? Also, nun gehe ich ja öfters zur Bank, mein Füllfederhalter füllen. Und wie ich da, was da für Typen reinkommen, Mensch, da kam einer letzte Woche, ein Westfale, viereckigen Kopp, nicht? Pass auf, mit so einem Hammer, haust du drauf, sagt er herein. Hatte Scheck in der Hand, gab dem Kassierer den Scheck, sagte: „Den möchte ich gerne einlösen, woll?“ „Ja“, sagt er, „müssen Sie hinten unterschreiben.“ Sagt er: „Warum?“ „Ja“, sagt er, „wenn ich den Scheck einlösen will, dann müssen Sie hinten unterschreiben.“ „Ja“, sagt er, „ich kann doch unterschreiben, wo ich will, das ist doch mein Scheck, woll?“ Nein, sagt er, das geht nicht, da müssen Sie, sagt er, Moment, der Präsident, der Direktor, die schreiben alle vorne drauf. Warum soll ich hinten drauf schreiben? Ja, sagt er, das ist so Kostüm. Sagt er, das ist mir egal, geh in eine andere Bank. Ist er in eine andere Bank, genau dieselbe Arie. Der Kassierer hatte Nerven verloren, hat einen Gummiknüppel genommen, hat ihm einen über den Bregen gehauen. Er sagt, Sie sollen hinten unterschreiben. Sagt er, jawohl, jawohl, zack, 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 zack. Hat hinten unterschrieben, hat sein Moos gekriegt. Ist er wieder zurück in die andere Bank, sagt der Kassierer, na, haben Sie Ihr Geld gekriegt? Sagt er, ja. Sagt er, haben Sie hinten unterschrieben? Sagt er, ja. Ja, sagt er, warum haben Sie bei mir das denn nicht gemacht? Ja, sagt er, Sie haben mir das auch nicht richtig erklärt, ne? Hier, meine Damen, da kam der Größte rein, Herr Neureich. Halbe Brille, Monokel, zack, zack. Geschlachtetes Sofa auf dem Mantel, hier oben, so hier. Ging auf den Kassierer zu, sagte er: „Mein Name ist Schmidt, ich möchte gerne ein neues Scheckheft, Sie Arschloch.“ Sagt er: „Wie bitte?“ Sagt er: „Ich möchte gerne ein neues Scheckheft, Sie Arschloch.“ Der hin zum Direktor, sagt er: „Stellen Sie mal vor, Herr Direktor, da drüben, da steht einer, der tituliert mich Arschloch.“ „Nein.“ Sagt er: „Schmeißen Sie den Typen doch raus, hören Sie mal zu, solche Heinis können wir doch hier nicht gebrauchen. Was will der denn?“ Sagt er: „Der will ein neues Scheckheft.“ Sagt er: „Wie heißt der denn?“ Sagt er: „Schmidt.“ Sagt er: „Hat er bei uns ein Konto?“ Sagt er: „Jawohl.“ Sagt er: „Wie hoch?“ Sagt er: „800.000 Mark.“ „Ja, dann geben Sie ihm doch ein Scheckheft, Sie Arschloch.“ Ja, Jung. Nee, da kam ein Typ, wenn man so Lokal sitzt, da kommen ja Typen rein. Das Lokal hatte eine Drehtür. Pass auf, kam einer rein, total besoffen. Durch die Drehtür, klatsch gegen den Tresen, doppelten Whisky. Sagt er: „Wir verkaufen nichts an Besoffene. Wiedersehen.“ Er rein in die Drehtür, bzzzt, einmal rum, klatsch wieder gegen den Tresen, Flasche Wein. Sagt er: „Wir verkaufen nichts an Besoffene. Wiedersehen.“ Er wieder rein in die Drehtür, bzzzt, wieder rum, klatsch gegen den Tresen, Flasche Sekt. Sagt er: „Wir verkaufen nichts an Besoffene.“ Sagt er: „Sag mal, gehören dir denn alle Lokale in Köln hier, oder?“ Typen. Hier, meine Damen, da kam der Größte rein, Emmes hier, der hatte seinen Arm, den hielt er so. So, pass auf, kam der rein. Ja, der Mann sagt: „Einen doppelten Whisky, bitte.“ Pff, weg war er. „Noch einen.“ Pff, weg war er. Ich geh auf den zu, ich sag: „Entschuldigen Sie vielmals, was haben Sie denn mit Ihrem Arm gemacht?“ „Mensch, da hat mir einer meinen Teppich geklaut.“ Typen! Nee, aber man soll es lassen, wenn man fährt, also nicht Alkohol, ne? Weg vom Steuer, ehrlich. Ich hab's erlebt jetzt letzte Woche hier in Köln, frontal, direkt gegen die Wand. Puch, vier Mann stiegen aus, zum Glück nichts passiert. Polizist war gleich da, sagte: „Meine Herren, ich hab's gesehen, wer von Ihnen hat gefahren?“ Sagt er: „Das ist es ja, Herr Wachtmeister, wir haben alle vier hinten gesessen.“ Ah. Das Typen, ne? Aber das sicherste Fahrzeug ist immer noch die Straßenbahn, ehrlich, ne? Ich will ja keine Reklame dafür machen, aber es ist sicher, ehrlich. Ich hab's erlebt, letzte Woche noch hier, ich fahre ja öfters mit der Tram. Nur eins muss ich sagen, das Gedränge ist nicht mehr so da, wie das früher war. Nach Büroschluss, 5 Uhr, man stellt sich in Reih und Glied, ganz auf Englisch, hat man gelernt, hier, flott. Ah, stand als Erste vorne eine junge Dame, hatte so einen hautengen Maximantel, hinten so große Knöpfe. Jetzt hätten Sie das Drama erleben müssen, als die Straßenbahn kam, wollte die einsteigen mit dem engen Ding. Kriegt den Fuß nicht hoch. Hat sich so nach hinten gebeugt, hat sie einen Knopf aufgemacht, immer noch nicht. Hat sie einen zweiten Knopf aufgemacht, nee, immer noch nicht. Jetzt stand ein junger Mann hinter ihr, nahm sie so an der Architektur und bums war sie drin. Ich sag, die war vielleicht sauer. Die sagt: „Was erlauben Sie sich? Sie können mich doch nicht einfach so unsittlich berühren.“ Ja, sagt er, glauben Sie, ich lass mal von Ihnen eine ganze Hose aufknöpfen hier? Ihnen wird es Klatschen noch vergehen. Ja, wat, haha! Vergessen Sie alles, was Sie bisher an Kunst und Musik gehört haben. Ich steige Ihnen jetzt hier Klassik in den Schuppen. Ja, wat, ich bruch Ihnen nix ze dun, ne? Mein berühmter Kollege, der Herbert von Karajan, jawohl, der hat schon zu mir gesagt: „Du spillst nit nor Trööt.“ Woher wissen Sie dat, wa? Kunstexperten haben gesagt, derjenige, der den Mann noch nicht gehört hat, kann sich glücklich schätzen. Ja, hören Sie bei mir genau hin, es sind bereits berühmte Musiker gestorben. Paganini ist tot. Ich erfahre soeben im Reingehen, Beethoven lebt auch nicht mehr. Ja, Sie lachen, ich hab gar nicht gewusst, dass der krank war. Ja. Hören Sie bei mir genau hin, auch ich fühle mich nicht mehr ganz gesund. So, damit wir uns langsam aneinander gewöhnen, habe ich Ihnen aus meinem umfangreichen musikalischen Reservat zunächst ein paar leichte Klamotten mitgebracht. Ich spiele Ihnen als Erstes in Stereo. Ja, wat, haha. Meine Damen und Herren, ich brauche das nicht. Bitte, wenn Sie das nicht wünschen, gut, überschlage ich das. Ja. Da sind Sie mir sowieso noch zu jung für. Also, wenn das hier nicht anders wird, werde ich böse. Wir sind doch letzten Endes nicht auf einer Sitzung hier. Ich kann auch anders. Ich kann auch das Deutschlandlied spielen. Da können Sie Ihren Wein aber im Stehen trinken hier, nicht? Ja. Ja. So, da Ihnen die ersten drei Dinger so gut gefallen haben. Also, wenn Sie mich verärgern, spiele ich überhaupt nicht, ne? Da sage ich Ihnen nur, was ich eventuell gespielt hätte. So, das wäre gespielt. Das nächste ist nur für Evangelische. So, das wäre auch erledigt. Also ich sehe mir das nicht mehr länger an. Hier der ganze Tisch raus. Ist das der Dank, dass ich Ihnen hier im Schweiße meiner Füße eine Walzer nohm andere in der Saal döe? Doch, dabei hab ich so schöne Dinger hier. Hundedreck am Autoreifen gibt beim Bremsen braune Streifen. Nee! Was haben wir denn noch? Das nächste ist auch nichts für euch. Sagen Sie mal, meinen Sie vielleicht, mich fürchte euch vor sich? Ich habe extra ein Gastspiel im Ausland wegen Ihnen abgebrochen. Ich komme gerade aus Wesseling, ja. Junge Leute, da hab ich die Unvollendete gespielt. Also da sind Leute zu mir gekommen, die haben gesagt, sie hätten schon oft die Unvollendete gehört. Aber so unvollendet. Ja, ja. Ich spiele ja beim Deutschlandlied so das Komma mit. Ja. Heute Morgen geht das Telefon, wer ruft an? Der Westdeutsche Rundfunk. Ich sage, es jet? Ja, säht e, großer Meister, was gedenken Sie heute Abend zu spielen? Sag ich, ich spiele heute Abend Am Brunnen vor dem Tore. Säht e, Gott sei Dank. Tun Sie das. Da sind Sie an der frischen Luft. Immer noch besser wie bei uns in der Sendung. Ja, sagt man denn sowas? Ja. Also, durch e Quiz han ich en kostenlose Weltreis gewonne. Dobei wor die Intelligenzfrog gar nit schwierig. Worin besteht der Unterschied zwischen dem braven Soldat Schwejk und dem Verteidigungsminister? Sag, leeve Quizonkel, dat es doch ganz einfach. Also der brave Soldat Schwejk war sehr klug, stellte sich aber dumm. Koot vür minger Weltreis hät unser Katz minger Frau et ganze Geseech verschängeleet. Der Chef vun der plastischen Gesichtschirurgie meint, also dat kriege mer widder hin. Aber ich muss eine Hautverpflanzung vornehmen und dafür benötige ich Ihre Gesäßhaut. Ich nicke un 14 Dag drop soh ming Frau genauso schön us wie fröher. Wie ich der Maskenbildner bezahlt hatt, meint der: Mensch, du hast mir ja 3000 Mark zu viel gegeben. Sag, nee, nee, dat mit dem Geld geht in Ordnung. Dat es för dat Vergnügen, dat ich immer zoluure darf, wann ming Schwiegermo op Besök kütt, fällt minger Frau öm der Hals un bütz dann ming Fott av. Wor ene heiße Tipp, wa? Am nächste Dag wollt der minge beste Fründ hierode, ne dolle Schuss. Vürm Standesamt meint dat Fräuche: „Schatzemann, ich muss dir ein Geständnis machen. Ich bin Prostituierte.“ Säht hä: „Es doch jo kei Problem, dann gehst du eben in deine Kirche und ich in meine.“ Öm wigger ze kumme, ich ab Richtung sonniger Süden un kaum in Frankreich aangekumme, 100 Meter vürm Wallfahrtsort Lourdes, hatt doch su ene Wunderheiler singe Stand opgebaut. Kütt einer op Kröcke, frög der Wunderheiler: „Mein Sohn, was wünschst du?“ Säht hä: „Ich möchte einmal in meinem Leben ohne Krücken sein.“ Säht hä: „Mein Sohn, geh hinter den Vorhang.“ Nummer zwei, was wünschst du? Säht hä: „Ich möchte einmal in meinem Leben einen Satz vernünftig sprechen.“ Säht hä: „Mein Sohn, geh hinter den Vorhang.“ Andächtige Stille, röf der Wunderheiler: „Nummer eins, wirf die Krücken herüber.“ Zack, zack, kumme die Kröcke ze fleege. Säht hä: „Nummer zwei, sprich einen Satz vernünftig.“ Röf dä rüvver: „Nummer eins ist umgefallen.“ In Italien aangekumme, ich op et nächste Scheff. Am drette Ovend wollt einer ming Sprochkenntnisse teste un frög: „Was heißt denn auf Thailändisch: Meine Mütze liegt auf der Mauer?“ Ich sage: „Kapp an der Muur.“ Säht hä: „Probiere mer mal was anderes. Was heißt denn ungeliebter Parteigenosse auf Französisch?“ Ich sage: „Lafontaine.“ „Nee“, säht hä, „mit Ihnen hat es heute keinen Zweck. Hab ihn getestet.“ Ich sag: „Was heißt denn Freudenmädchenbrotaufstrich auf Italienisch?“ Woss dä nit. Ich sage: „Nutella.“ Kaum widder doheim in Kölle, han ich ene Theologentest met nem katholische un nem evangelische Pastur gemaht. Ich zoeesch bei de Katholische, ich sage: „Monsignore, ich habe die Nacht mit einem wunderhübschen jungen Mädchen verbracht.“ Säht hä: „Mein Sohn, zur Buße 100 Mark in der Klingelbüggel.“ Ich anschließend nohm Evangelische, datselve gesaht, meint dä: „Mein Sohn, zur Buße 500 Mark in der Klingelbüggel.“ Ich sag: „Dunnerlittch, Ihr sid ävver dür. Der Katholische wollt nur 100.“ „Ja“, säht hä, „der weiß ja auch nicht, wie schön so wat ist.“ Koot vür eins säht hä: „Gerd, kannst du mir vielleicht mal erklären, wie effektiv städtische Beamte arbeiten?“ Sag: „Hein, dat kann ich dir usrechne, pass ens op. Das Jahr hat 365 Tage. Pro Tag braucht ein guter deutscher Beamter 8 Stunden Schlaf, macht im Jahr minus 122, bleiben nur noch 243 Tage. Täglich hat er 7 Stunden Freizeit, macht im Jahr noch mal minus 106, bleiben noch 137 Tage. Davon muss man jetzt 11 gesetzliche Feiertage abziehen, bleiben noch 126. Da gehen aber jetzt noch 52 freie Sonntage runter, bleiben noch 74. Man muss aber noch 52 arbeitsfreie Samstage abziehen, bleiben noch 22. Er hat auch noch Anspruch auf 3 Wochen Urlaub. Minus 21, bleibt nur noch ein Tag und dann ist ausgerechnet der 1. Mai.“ Wissen Sie eigentlich, warum im Kölner Rathaus vor den Bürotüren der höchsten leitenden städtischen Beamten Zebrastreifen auf dem Fußboden aufgemalt sind? Nä, damit die Kriecher nicht von den Radfahrern überrollt werden. Op der Kulturschock hin ich en ming Stammkneip eren, rähts an der Thek stundt ene Neue. Op eimol fing dä aan: „Wetten wir um ein Kölsch, dass ich mir ins linke Auge beißen kann?“ Ich denk, dat gitt et nit. Ich sage: „Top, die Wette gilt.“ Da holt der sein Glasauge raus und beißt drauf. Ich hatte verloren. Der hat dat Kölsch leer, fing der schon wieder an: „Wetten wir noch um ein Kölsch, dass ich mir auch ins rechte Auge beißen kann?“ Ich denk, jetz häs de en. Zwei Glasauge, dat is unmöglich. Ich sage: „Top, die Wette gilt.“ Da holt der sein Gebisse raus. Ich anschließend en minge Wage eren. Om Heimweg fährt doch vür mir einer der kleinsten Viehtransporter der Welt, ein Streifenwagen. Ja, kennt ehr nit, vorne zwei Bullen und hinten die arme Sau, die mit muss. Die halte mich aan, meint einer vun de Beamte: „Ich habe Sie genau beobachtet. Sie haben eben einen brennenden Zigarettenstummel am Fenster hinausgeworfen. Ich werde Ihnen eine Anzeige machen. Wie heißen Sie?“ Ich sag: „Wladislaus Schkratowitsch Nefs Kroposchong Schork Strowinski.“ Säht er: „Wie heißen Sie?“ Ich sage: „Wladislaus Schkratowitsch Nefs Kroposchong Schork Strowinski.“ Säht er: „Na ja, für diesmal will ich noch mal ein Auge zudrücken.“ In dem Moment schnuppert er und säht: „Haben Sie Restalkohol?“ Ich sage: „Keine Bettelei, do es e Büdche, kauf der selvs jet.“ Am andere Morge em Zog noh Bonn meint einer: „Können Sie mir vielleicht einmal den Unterschied erklären zwischen Forschung, Religion und Politik?“ Sag: „Leeve Jung, dat es doch su einfach. Pass ens op. Wenn zwei Männer in nem riesegroßen, stockdüsteren Saal ohne Leech en schwatze Katz söke, das ist Forschung. Sag, wenn zwei Männer in nem riesegroßen, stockdüsteren Saal ohne Leech en schwatze Katz söke, die gar nit do es, das ist Religion.“ Do säht hä: „Was Politik?“ Ich sag: „Politik ist, wenn zwei Männer in nem riesegroßen, stockdüsteren Saal ohne Leech en schwatze Katz söke, die gar nit do es, und einer brüllt: Ich han se!“ Mir zwei wollte esse, zwei wollte ham, ham. Un do kom en Fleeg un summte uns immer, summte uns immer, immer öm et Geseech. Mir stallten uns dumm, dat wor schwer, un luurte nit hin. Do soß die op eimol en der Fleischschössel dren. Mir jagten se fott. Se wor widder do. Se summte vun wigg un se brummte vun noh. Her mem Pantuffel, jetz weed et zo vill. Jo, do wor se verschwunde un alles wor still. Mir zwei wollte lese, un do kom die Fleeg un summte uns immer, immer öm et Geseech. Mir falde de Zeidung un maakten en Pritsch. Un wenn die jetz kütt, dann weed se geflitsch. Do kom se vun hinge, dat Schwein, ne? Mir hevven de Hand, ganz konzentriert un alles gespannt. Do soß se om Desch, drauf met Gebrüll, jo, do wor se verschwunde un alles wor still. Kaum soße mer widder, ald widder die Fleeg. Bin ich zu schnell? Moment, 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 Moment. Se läv jo noch. Moment. Un summte uns immer, immer öm et Geseech. Jetz kräte mer Wod. Der Sessel flog öm. Mir rannte wie Wilde em Zemmer eröm. Mir woorfe mem Schluffe de Uhr vun der Wand. Mir han uns am Ovve et Föttche verbrannt. Vum Desch feel en Tass, vun der Oma der Brell, jo, do wor se verschwunde un alles wor stell. Mir wore schachmatt. Nä, mer wore mih fäädig. Vun der Jag noh der Fleeg, denn die summte schon widder immer öm et Geseech. Se flüg hin un her, summp ohne Verdross, genau su als laach se uns zwei och noch us. Mir nohme der Desch, woorften dä an de Wand, Jung, der Angreff hatt die jo doch noch nit gekannt. Jo, mir zwei hingerher un woorften uns drop. Die Fleeg wor kapodd un mir zwei sin jetz fott. Sag, wat ich dir sage woll, mir es doch dis Dag e klein Malörche passeet. Stell der ens vür, ich well mingem Klein erkläre, wie met Messer un Gaffel gegesse weed, ne? Jo, dat es doch schön, ne? Hör mer op met schön, do, dobei han ich e Messer verschleck. Do häs e Metz verschleck? Jo. Dä hät e Metz verschleck. Jesus, Maria Josef. Ach nä, ich kann nit mih. Sag, dat es gefährlich, weiß de dat? Jo. Häs do der schon ens der Finger en der Hals gedoot? Frog mich nit. Alle fünf han ich se erengefrößelt. Häs do ävver en große Schnüss, do. Es do jetz alles klor? Üvverhaup nix es klor. Meins do villeich, ich wör an dat Messer gekumme? Nit gekumme? Nä. Dat Metz? Nä. Es nit gekumme? Nä. Es nit gekumme. Häs do dann schon ens nix Nutznussöl genomme? Do meins wall Rizinusöl? Jo, nemm et doch nit esu genau. Do, do han ich en halve Fläsch vun gedrunke. En halve Fläsch? Mein lieber Mann, do, kann ich dir sage, wat meins do, wat ich erläv han? Dann es doch jetz alles klor, ne? Üvverhaup nix es klor. Alles andere es gekumme, bloß dat Messer nit. Nit gekumme? Dat Metz? Nä. Es nit gekumme? Es nit gekumme. Wees do wahrscheinlich e neu Metz kaufe müsse, wa? Ich ben ene internationale Künstler. International? Jo, ich ben ene Container, jo. Ene Container? Jo. Do meins doch wall ene Entertainer, nit? Wat för en Ent? Ene Entertainer. Ach do Jeck, als ov do Englisch künns, Jeck. Häs jo kein Ahnung, do Ei. Ich kein Ahnung. Ich muss widder übe, ich wor schwer krank. Do wors krank gewese? Jo, schwer. Ich han mih gesesse wie geläge, jo. Jo, un wie geiht et dir dann jetz? Em Moment geiht et mer serbisch. Serbisch. Dat es en Abkürzung. Un wat heiß dat? Serbeschissen, ävver do häs do kein Ahnung. Se höre sich jo god, dinge Führersching es och grad widder fott. Och, dä wor schon öfters weg. Dä wor weg, dann widder kräge. Do wor hä weg. Jo, un? Nä, widder kräge. Ävver jetz es se för immer weg. Gott sei Dank, immer dat Hin un Her, dat wor jo schon kriminell, wor dat, ne? Wiesu wor dat dann kriminell? Dat wor schon Codecheck-verdächtig. Woröm dann? Jo, wat meins de, wie off ich morgens em Auto gesesse han un han gedaach, häs de jetz ene Führersching oder häs de keine, ne? Na jo, hät ävver wat Godes an sich, ne? Woröm? Ich ben am Führe. Wo bes de am Führe? En Flensburg, do Ei. 130 Punkte, dat es e Zeug. 130. Ävver nit zo schwer, do, ehrlich. 130 Punkte. Jo, ich han jetz mih Punkte wie der FC Kölle, weiß de dat? Jo. Ich ben god. Jo. Jo. Sag, hür ens, weswäge häs do dann die Punkte gekräge? Wäge nem Geisterfahrer han se mer doch der Führersching avgenomme. Wäge nem Geisterfahrer? Wäge nem Geisterfahrer, su ei wie do, dä fuhr un fuhr un fuhr. Jo, wat häs do dann met dem Geisterfahrer ze dun? Nix, nix. Absolutely nix. Un wäge dem Geisterfahrer han se der der Führersching avgenomme? Jo, wäge dem Jeck han se mer der Führersching avgenomme, jo. Jo, woröm dann? Jo, dä fuhr op der Autobahn. Jo. Un dä fuhr su langsam. Jo. Dann han ich dä üvverhollt un dat darf. Sag, wat es eigentlich met dinge Bein loss? Jo, jo, ich well der sage, mir sin de Föß engeschlofe. De Föß engeschlofe? Jo, mir sin de Föß engeschlofe. Die schnarche ävver nit, ne? Häs de dat öfters? Dat han ich schon ens öfters. Dat der de Föß enschlofe? Jo. Muss de mol ruhig sin, söns weede se wach, ne? Kein bessche sexy, dat Ei, ne? Kein bessche. Üvverhaup nit sexy bes do. Sag, hür ens, ich ben doch, luur mich jetz richtig aan, bes do dann sexy? Ich ben schon mih wie sexy, ich ben schon siebi. Bei dir es doch üvverhaup kein Levve dren. Bei mir wör kei Levve dren, do. Do bes wie ene Dude. Wiesu dat dann? Wie ein Toter. Jawohl, üvverhaup kei Levve dren, ehrlich. Richtig Ei. Kein Levve dren. Bes do schon lang dud? Do stinks ald, weiß de dat? Excuse me. Do Ei. Ävver schöne Zähn hät dä Bursche. Doch, hä hät schöne Zähn. Han ich och. Dä hät hä, ehrlich. Hür mal, die Zähne, die Zähne, die du hast, ne? Jo. Kriegt man die auch in Weiß, die? Excuse me. Ach jo. Alles vum liebe Godd? Dat han ich alles vum liebe Godd gekräge. Och do, die engeschlofe Föß do, die. Och die engeschlofe Föß. Es dat alles vum liebe Godd? Dat es alles vum liebe Godd. Mein Godd, mein Godd. Su wie do jetz ussühs, es dat alles vum liebe Godd? Su wie ich jetz ussinn, oh jo. God, dat ich dat weiß. Jo, wiesu dat dann? Jo, do kann mer bei däm och nix mih bestelle, ne? Do Ei. Sag, hür ens, un dat Ei, dat verbedde ich mer jetz. För dich ben ich jetz der Herr Zimmermann un kei Ei mih. Es der dat jetz klor? Nit mih Ei? Nä. Zimmermann? Jo. Kei Ei mih. Zimmermann. Ich kennt Trone futze. Zimmermann. Zimmermann, för dat Ei. Herr Zimmermann, fröheres Ei. Darf ich noch einmal Ei sage, jo? Nä. Nä? Nä. Nit mih Ei? Nä. Schwemme mer uns em Paddelboot met, jo? Nä. Nit mih? Nä, ich well et nit. Okay, eimol mih. Nä, jo, kei Mol mih. Nä, nä. Okay, kei Mol, eimol mih. Nä, jo, kei Mol mih. Nit mih Ei? Nä. Na dann frohe Ostern, kumm. Hey! Em Stadion, do knubbelte sich de Minsche, do wor jet loss. Do woodt sich geklopp, am Boddem gewälz, et logen e paar en der Goss. Mer leefe dohin un mer wollte et sinn un begrätze dann doför die Bier. Op eimol Geschrei, do kumme noch zwei, jo, un dat wore mir. La, la, la. Ach, noch. Wat es dat dann? Der Takt. Jetz bes de mal ruhig. Also für diejenigen, die noch nicht wissen, warum ich so schmal bin: Applaus ist das Brot des Künstlers. Auf der Fahrt nach hier wurde mer von einem Schutzmann angehalten. Er meint für meine Bruder: „Steigen Se aus, mer machen ne Alkoholprobe.“ Säht hä: „Prima, in wat för ne Kneipe fange mer aan?“ Also, minge Broder, dä es jo su fuul wie unsere Hahn. Wir hatten so en faulen Hahn, der krähte morgens nit. Der wartete immer, bis dem Nachbar seine Hahn gekräht hatte, und nickte dann nur mit dem Kopf. Mit meinem Bruder zusammen war ich auch in Urlaub. Wir hatten ein herrliches Wetter. Wir mussten uns dreimal am Tag einölen, damit der Regen besser ablief. Und wir waren ja so preiswert untergebracht. Nur der Weet, der war so kniestig, der hatte Tassen mit aufgerautem Boden, damit die Gäste meinten, sie hätten schon Zucker drin. So kniestig die wore, in der Bar hatten se zwei Kapelle. Ein dät der ganze Ovend nit spille. Sag ich för der Weet: „Wat soll dat dann?“ „Jo“, säht hä, „mer han doch Gäste he, die nit danze wolle.“ Minge Broder wollt unbedingk avnemme. Hä meint för mich: „Wann nimmt man eigentlich die Diät? Vor oder nach dem Essen?“ Kaum hat hä Pund avgenomme, wollt hä direk Leichtathlet werden. Dreispringer. Jetz söök hä noch zwei, die metspringe. Dat es ene Typ. Letz kom hä bei mich, säht hä: „Stell dir vor, gestern Abend war ich auf einer Party, da wurde der Pudding mit goldene Löffel gegessen.“ Ich sage: „Zeig mal.“ Dat es ene Typ. Jedes Mal, wenn er sich von mir verabschiedet, sagt er: „Grüß deine Frau schön, wenn du zu Wort kommst.“ Dat muss dä sage. Hügg Morge reef hä mich aan, säht hä: „Stell dir vor, gestern Abend ist mir meine Frau mit meinem besten Freund durchgebrannt, wer immer es auch sein mag.“ Sag, dat sähs de mer jetz eesch? Jo, säht hä, die Vermisstenanzeige gestern Abend, die hat mich so lange aufgehalten. Sag, wieso dat dann? Jo, säht hä, der Schutzmann wollte von meiner Frau unbedingt eine exakte Beschreibung haben. Also, et war 3 Uhr morgens, als wir aufhörten zu lachen. Dat es en Weib. Die ist ja so misstrauisch. Die ist so misstrauisch, der ihre Augen beobachten sich gegenseitig. Dat es e Weib. Die war als Kind schon so hässlich, beim Versteckspielen haben wir die nie gesucht. 5 Tage vor der Trauung wurde der Pastor krank. Bin ich nohm Aaz, ich sage, is et schlimm? Säht hä, halb so schlimm. In 2 Tagen ist der Herr Pastor wieder auf den Knien. Also, es war eine furchtbar feierliche Trauung. Bis an die Stelle, wo meinem Bruder der Pastor fragte: „Für wie lange, sagten Sie?“ Und die zwei, die sind ja so praktisch. Die haben ihr Haus ganz alleine selber renoviert. Ich hatte die Bauleitung. Also mein Bruder wechselte sieben Scheiben aus, bis er dahinter kam, dass seine Brille einen Sprung hatte. Ich gab ihm einen Farbtopf und sag: „Streich doch schon mal die Fenster.“ Nach 3 Stunden kütt hä widder, säht hä: „Sollen die Rahmen auch gestrichen werden?“ Jetzt arbeitet er beim Straßenbauamt. Der malt der Mittelstrich auf de Straß. Noh 3 Dag wollt hä et Geld han. Der Kassierer meint: „Wat han Se dann gemaht?“ Am eeschte Dag han se 100 Meter geschaff, am zweite 40 un am drette nor 10 Meter. „Schlafen Sie langsam ein?“ Meint minge Broder: „Sie sin god, der Weg zum Farbtopf wird immer weiter.“ Zum Abschluss noch eine wahre Begebenheit. Ich mache dat ja nit immer hier, ich hab auch ne anständige Beruf. 10 Johr un immer noch kein Gehaltserhöhung. Ich sage för ming Frau: Dat hürt op. Mir laden der Chef nach Haus ein un do kritt dä tüchtig Happi Happi un do läuf dat met der Gehaltserhöhung. Säht se: Du bes bestuss. Mir fresse wochelang Linsezupp un do kütt dingen Aal un well en Gans. Ich sage: Nä, pass op, mir maache esu, als wann mer en Gans hätte. Wann dä dann do es, löss de en de Köch jet falle, küss en et Wonnzemmer un sähs: Öm Goddes Welle, mir es de Gans en der Müllemmer gefalle. Su wie ich dä kenne, säht dä dann: Frau, rägt üch nit op, wat hat ehr em Huus? Un do sähs de Linse, un do es dä och met Linsezupp zefridde. Der Ovend kütt, ich setz met mingem Chef em Wonnzemmer, op eimol ne Krach en der Köch. Mein Frau kommt ins Wohnzimmer reingestürzt, kriegt überhaupt keine Ton raus. Ich sag: Dir wird doch wohl nicht die Gans in der Mülleimer gefallen sein? Säht se: Nä, nit de Gans, ävver de Linsen. Nicht alles, was sich reimt, ist ein Gedicht. Nicht alles, was zwei Backen hat, ist ein Gesicht. Du lachst, du singst und du wanderst, jede Jeck es anders. Ich för mi Deil brad Stötz un Klaaf, der ärme Düüvel. Kölle Alaaf! Meine sehr geschätzten Damen und Herren, hallo Freunde der Blauen Partei! Zunächst einmal darf ich Sie im Namen der Partei sehr herzlich begrüßen und ich freue mich, dass Sie zu dieser Schluckimpfung gekommen sind. Gleich zu Beginn mal eine ganz wichtige Frage. Sind Sie alle gut drauf? Ja, wenn nicht, machen Sie mal ein EKG. Enzian, Korn, Gin. Sie werden sehen, binnen kürzester Zeit sind Sie wieder voll da. So, liebe Mitblaue, jetzt sage ich Ihnen mal zuerst, worüber ich nicht rede. Zum Beispiel übers Finanzamt. Das Bermuda-Dreieck der D-Mark. Darüber verliere ich hier kein Wort, liebe Schwarzkassenbesitzer. Ich will Ihnen gerne sagen, was mein Steckenpferd ist und wen ich verehre. Das ist Gorbatschow. Dieses Zeug schmeckt einmalig gut. Wem schaden wir denn mit unserer Fröhlichkeit? Ich stehe auf dem Standpunkt, wer Karneval feiert, packt kein Gewehr an. Hochverehrte Regierungskritiker, angepasste Kopfnicker und Ja-Sager, liebe Machtwächter, ich habe es von Anfang an gemerkt, Sie interessieren sich für Politik. Ich finde das herrlich. Warum streben Sie nicht auch mal ein Bundestagsmandat an? Bei diesen Verdienstmöglichkeiten. Gut, Sie werden sagen, für diesen Job muss man geboren sein. Das ist richtig. Also, wer nicht geboren ist, für den hat es ja keinen Zweck. Aber mal Spaß beiseite, liebe Kontenüberzieher. Brauchen Sie doch nicht rot zu werden. Sie alle kennen das Sprichwort: „Spare in der Schweiz, dann haste in der Not.“ Wenn Sie da mehr drüber wissen wollen, kommen Sie mal zu unseren Sprechstunden. Wir sitzen jeden Tag von 6 bis 8 beim Päffgen. Da wird flüssig diskutiert. Und noch etwas, was die Damen im Saal interessieren wird. Wir Blauen, wir haben nichts gegen Frauen in der Politik. Im Gegenteil, wir haben ja selbst eine im Vorstand. Müssten Sie eigentlich kennen, Maria Krohn. Ja, die ist bei uns zuständig für innere Angelegenheiten. Und wenn mal wieder gewählt wird, die garantiert uns 38 %. Meine geschätzten Damen und Herren, ich wurde hier draußen gefragt: „Bringst du auch was über die SPD?“ Liebe Vogelfreunde, ja, was soll ich dazu sagen? Einer, der nichts tut, den kann man auch nicht kritisieren. Ich hab sowieso das Gefühl, bei denen sind die Uhren stehen geblieben. Ich höre immer nur: „Es ist 5 vor 12.“ Noch ein kurzes Wort zu den Grünen. Sie wissen, da ist der Spaltpilz ausgebrochen. Ich habe jetzt einen Aushang gelesen, da heißt es: „Wer ein neues Mitglied bringt, ist ein Jahr beitragsfrei. Wenn einer zwei bringt, darf er austreten.“ Bei drei und mehr kriegt er eine Bescheinigung, dass er nie bei den Grünen war. Also an Köln-Bonn am Flughafen, das war richtig schön. Da kann man auch wirklich persönlich Leute treffen. Ich hab das Gespräch von drei Piloten belauscht. Waren Amerikaner, ein Franzose, ein Italiener. Und der amerikanische Kollege sagte: „Well, liebe Freunde, wenn großer Nebel über New York, ich lande nach Gefühl.“ Maach ich der Landeanflug, de Fenster runter, der Arm raus, die Freiheitsstatue fühlen, der Arm rein, de Fenster hoch, landen. „Oh“, sagt der Franzose, „bei mir ist das ähnlich, wenn großer Nebel Paris, ich lande nach Gefühl.“ Maach ich der Landeanflug, de Fenster runter, der Arm raus, der Eiffelturm fühlen, der Arm rein, de Fenster hoch, landen. „Jo“, säht der Italiener, „wenn großer Nebel über Italien, ich lande nach Gefühl“, es klar gesehen, ne? Landeanflug, Fenster drunter, Arm raus, Arm rein, Fenster hoch, landen. „Wie“, sagt der Franzose, „nix fühle, fühle, fühle?“ „Nix“, säht der Italiener, hey, Landeanflug, Fenster drunter, Arm raus, Arm rein, Fenster hoch, Uhr weg, Napoli. Geschichten, die ja kein Mensch glauben kann. Wir als Zuschauer sollen die akzeptieren. Jetzt haben die letztens einen Freund von mir gefilmt. Mein Bekannter ist Italiener, heißt Salvatore und arbeitet in der Schreinerei und hat sich vor Aufregung wegen den laufenden Kameras mit der Kreissäge den rechten Mittelfinger abgetrennt, hat ihn in Eis gepackt, ist nach Köln-Merheim in die Spezialklinik gefahren, zu dem Professor hingegangen und hat gesagt: „Eh, Professore, per favore, musst du gucken, ne? Ist der kaputte, der Mittelfinger. Kannst du machen Operation, was der kostet?“ Sagt er: „Hören Sie mal, ist eine schwierige Operation, 20.000 Mark müssen wir da berechnen.“ „20.000 Mark für einen Mittelfinger, ist zu teuer, mach's gut, ciao bello, eh?“ Ist er zu seinem Hausarzt. Hat er gesagt: „Kannst du machen Operationen ohne Mehrwertsteuer?“ Sagt der Arzt: „Wir können das schwarz machen, aber 6 Mille muss ich haben.“ „6.000 Mark für einen Finger, ist mir zu teuer, mach's gut.“ Ist er zu einem Pfuscher gefahren, nach Bonn. Und ja, einige von Ihnen kennen den, ne? Hat er gesagt: „Kannst du machen Operation?“ Er sagte: „Natürlich, das machen wir ohne Narkose, 500 Mark bar auf die Hand des Hauses.“ Salvatore bezahlt, der Arzt ohne Spritze, mit der Nadel drei Stiche gemacht, alles wieder angenäht. Funktionstüchtig, als er fertig war, ist er mit dem Auto nach Hause gefahren und zufällig hier in Merheim an der Klinik vorbeigekommen. In dem Moment war gerade der Professor zu Fuß am Weg nach Hause. Als er auf derselben Höhe war, das Fenster runtergekurbelt und gerufen: „Eh, Professore, per favore, musst du gucken, ne? Nix 20.000 Mark, fünf.“ Ho! Das sind moderne Märchen. Märchen ist sowas wie Rapunzel zum Beispiel. Das wissen die meisten gar nicht mehr. Rapunzel, haben jetzt Wissenschaftler festgestellt, muss auf jeden Fall eine Blondine gewesen sein. Das ist klar, jede andere Frau wäre runtergegangen und hätte die Tür aufgemacht. Und ja, er ist angekommen. Ja, schön. Ja, schön. Hey! Ja, danke schön. Sehr schön, dass der junge Mann klatscht. Bedanke mich. Meine Damen und Herren, Sie sehen an meiner unglaublich eleganten Handhaltung, dass ich das früher mal gelernt habe. Ich habe früher auch mal gekellnert in Porz. Bin damals bei uns im Lokal zu einem Herrn hingekommen, sag ich: „Guten Abend, was darf ich Ihnen bringen?“ „Jo“, säht hä, „ich hätt gään en Hähnche us Quadrath-Ichendorf.“ Sag ich: „Entschuldigung, was darf ich Ihnen bringen?“ „Jo“, säht hä, „en Hähnche us Quadrath-Ichendorf.“ Ich ab in die Küche zu unserem Koch. Sag: „Hör mal, haben wir sowas?“ Sagt er: „Nee, nee, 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 wir haben nur eins aus Pulheim-Sinnersdorf, aber das merkt er sowieso nicht.“ Ich nach 20 Minuten hin, serviert, sagt der Mann: „Moment“, hat den kleinen Finger genommen in den Hintern von dem Hähnchen. Hat gesagt: „Hör mal, das kommt nicht aus Quadrath-Ichendorf. Pulheim-Sinnersdorf.“ Dann haben sie gesagt: „Ey, ich will ein Hähnchen aus Ichendorf haben.“ Ich ab in die Küche. Sag: „Der hat das gemerkt. Mag kein Hähnchen aus Ichendorf.“ Sagt der: „Guido, bleib ganz ruhig, wir haben noch eins aus Porz-Wahn, beim zweiten Mal merkt er das garantiert nicht.“ Viertelstunde, selbe Prozedur, kleiner Finger. Säht hä: „Hör ens, dat kütt och nit us Ichendorf. Wahn, Zentrum.“ Verdammte Sauerei, ich will den Geschäftsführer sprechen, mich beschweren. Ich ab den Chef holen gegangen, eine sehr unangenehme Sache. Am Nebentisch saß ein Betrunkener, der hatte das ganze Spielchen mitbekommen, ging von hinten zu dem Mann, klopfte dem auf die Schulter und sagte: „Entschuldigen Sie bitte mal. Können Sie das bei mir auch mal machen? Ich weiß nicht mehr, wo ich wohne.“ Die Werbung steckt in einer tiefen Krise. Das ist auch klar, so wie die lügen. Die lügen ja wie gedruckt. Denken Sie mal an Ellen Betrix, die Care Company. Ellen Betrix, die Care Company. Ich war letztens da, ich hab keinen mit dem Besen gesehen. Ja, oder vor 4 Wochen, plötzlich fängt das an zu schneien. Das schneit wie jeck, das hört überhaupt nicht mehr auf. Innerhalb von einer halben Stunde unsere ganze Einfahrt weiß. 15 Zentimeter hoch Schnee, alles weiß, alles zu, alles dicht. Hab ich angerufen bei der Volksbank. Meinen Sie, es wäre einer gekommen? Ein einziger? Von wegen, wir machen den Weg frei. Alles Lüge. Und dann regen sich die Leute ja kolossal drüber auf, dass die Spielfilme ständig durch Werbung unterbrochen werden. Ein Freund von mir hat mir erzählt, er hätte letztens Pretty Woman gesehen. Und gerade in dem Moment, als der Richard Gere sich der Julia Roberts so nähert, so auf 3,4 Zentimeter, und der Gere, der giert schon so, in dem Moment, zack, Werbeunterbrechung. Und da hat mein Freund gesagt, er an der Stelle von Richard Gere, er hätte sich das nicht bieten lassen. Genau genommen war die Geschichte so: Mir hat mal ein Freund erklärt, dass ihn diese Werbung stört. Immer wenn es spannend wird, wenn grad die Dame ihr Negligé verliert, dann kommt Reklame, ihm könnte sowas nie passieren. Und wie um das zu demonstrieren, geht er zu seiner Frau, die grad so dasteht, nimmt sie in den Arm, spitzt die Lippen und da geht sein Handy. Und dann kommen diese Werbeunterbrechungen so plötzlich. Man weiß gar nicht mehr, wann man die Kinder vom Fernseher wegreißen soll. Aber muss man, muss man. Werbung ist nicht gut für unsere Kinder. Man merkt das schon, die Kinder sind nicht mehr so nett, wie wir das früher waren. So der letzte Respekt vor den Eltern, der ist irgendwo verloren gegangen. Letzte Woche, meine Frau liegt in der Badewanne, beide Kinder stehen davor und singen: Eine Insel mit zwei Bergen, die da aus dem Wasser guckt, wie drei dicke Wackelpudding, wie das blubbert, wie das gluckst. Packt die Mama dann noch Planschi rein ins schöne warme Nass, macht das Planschen mit der Mama noch mal doppelt so viel Spaß. Ja, ja. Es ist ja, mit Kindern kann man unglaubliche Geschichten erleben. Da war letztens ein Vater mit seinem Sohn in der Sauna. Die kommen wieder nach Hause. Mama schnappt sich sofort den Kleinen und sagt: „Und? Waren auch Frauen da?“ „Ja, waren auch Frauen da.“ „Und? Hatten die mehr Busen als Mama?“ „Nö, auch nur zwei.“ Mit kleinen Kindern kann man Geschichten erleben. Ich könnte Ihnen Sachen erzählen. Ich erzähle euch die Geschichte von einer, die ich kenne. Sie kommt morgens in der Glotze, wenn ich meistens noch penne. Da kann man sich noch prima um den Ehepartner sorgen. 9:30 in Deutschland, speziell am Sonntagmorgen. Doch dann wird man gerade von der Kinderschar geweckt. Meine Frau macht die Glotze an, pädagogisch korrekt. Da ist noch mal eine halbe Stunde Ruhe im Haus. Sie steht vor mir im Negligé und sagt: „Hier kommt die Maus.“ Man muss doch heutzutage, muss man froh sein. Heutzutage muss man froh sein, wenn man überhaupt noch einen Werbevertrag kriegt. Es gibt ja viele Firmen, die machen überhaupt keine Werbespots mehr. Die sagen sich, lohnt sich nicht, die Leute regen sich eh bloß drüber auf. Wir müssen die Werbung viel subtiler angehen. Und da hat's in diesem Sommer hat's ein Lied gegeben, da haben wir alle gedacht, das wär Spanisch. Das war kein Spanisch, das war eine versteckte Werbebotschaft. Das kriegt man am Anfang gar nicht so mit, aber plötzlich ballert sich einem das so ins Kleinhirn. Dann kann man schon dran fühlen und dann denkt man sich: „Mensch, aber das ist doch überhaupt kein Spanisch.“ Ich singe Ihnen das mal vor. Ramaletta, Botter, Ram ist alles Margarine. Kommen noch drei Dotter dran und obendrauf Praline. Alles ist in Butter mit Sanella in Vitrine. Margarine. Ist zwar nicht so butterzart, ist mehr wie Gelatine. Musst du nicht auf Butterfahrt, ist billig ohnehin. Wird dir mal die Butter hart, dann nimm doch Margarine. Margarine. Backen ist Liebe und Sanella ist Backen. Musst du nur ein bisschen Mandele fein hacken. Ist Rezept, kannst du prima mit entschlacken. Abends Stückchen Kuchen kannst du morgens prima. Ei, Ramaletta, Botter, Ram ist alles Margarine. Kommen noch drei Dotter dran und obendrauf Praline. Alles ist in Butter mit Sanella in Vitrine. Margarine. Sitzt man auf LKW, auf große Zugmaschine, fährt rückwärts Berg hinauf mit der Serpentine. Mit richtiger Ernährung ist ja alles nur Routine. Margarine. Gute Party hatte bei mir nie geklappe, hatte meine Frau gesagt, Jammerlappe. Heute sag ich bei Problem Papperlapappe. Mit dem Kuchen auf die Nachttisch mach ich ganze Nacht nicht. Ei, Ramaletta, Botteram ist alles Margarine. Kommen noch drei Dotter dran und obendrauf Praline. Alles ist in Butter mit Sanella in Vitrine. Ey, Margarine. Wow! Wissen Sie, dass das kein Spanisch war? Dass das kein Spanisch war, hab ich sofort gemerkt. Ich kann ja Spanisch. Ich kann auf Spanisch ein Bier bestellen. Spanische Bierbestellung heißt Cerveza. Cerveza. Klingt wie Wasser, aber ist Bier. Ja. Sie müssen sich in Spanien also einfach in ein Restaurant setzen und bestellen: Un cerveza, por favor. Außer auf Mallorca. Auf Mallorca müssen Sie bestellen: Un cerveza ohne Schaum. Un cerveza ohne Schaum. Mit Schaum gibt's da nicht. Ja. Und der Kellner guckt dann zwar ein bisschen blöd, aber Sie sind nicht enttäuscht, ne? Ich kann das auch auf Italienisch. Auf Italienisch heißt die Bierbestellung Funghi al tonno. Funghi al tonno? Pils vom Fass? Ja. Ja, das stimmt. Das stimmt. Bei uns um die Straßenecke, da ist ein Italiener. Ja? Bei uns um die Straßenecke ist ein Italiener, ist meine Stammkneipe. Da bestelle ich immer Funghi al tonno. Ich war, kurz vor Weihnachten war ich noch da. War sehr schön. Mein Wirt hatte Produktneueinführung. Es gab Kölsch Two in One. Kölsch Two in One, das ist Kölsch und Korn in einem. Das wirkt. Da geht's am Jägerzaun nach Hause. Und zwar unten. Und ich stehe noch so am Tresen und überlege noch so bei mir, Mensch, was hatte meine Frau gesagt? Hatte die gesagt, geh noch bis 12 in die Kneipe, trink noch zwei Bier? Oder hatte die gesagt, geh noch bis 2 in die Kneipe, trink noch 12 Bier? Ich wusste es nicht mehr. Ich wusste es nicht mehr. Und als ich fertig war mit Überlegen, war's halb 4. Ich aber sofort nach Hause, am Jägerzaun, unten. So halb 4 bin ich aufgebrochen. 7 Minuten vor 4 biege ich in unsere Straße ein. 7 Minuten vor 4 und da sehe ich, meine Nachbarin liegt noch im Fenster. 7 Minuten vor 4. Die liegt immer im Fenster. Wenn ich komme, immer. Das ist so ein Typ Frau, bei der muss der Hintern schwerer sein als der Kopp. Sonst fällt die beim Tratschen aus dem Fenster. Das ist ein Aas, das Weib. Die hat heute Mittag, hat die ihren Ehemann verprügelt, aber wie? Die hat dem was kommen lassen. Mit der Gardine hat die den verhauen. Mit der Gardine. Das tut weh, die hat die Sato-Gardinen, die mit der Holzkante, ne? Das ist ein Aas. Wenn die Frau mal stirbt, dann steht auf dem Grabstein, jetzt ist sie weg vom Fenster. Ehrlich. So, 4 Minuten nach 4. 4 Minuten nach 4 biege ich in unsere Straße ein, in unsere Einfahrt. 4 Minuten nach 4 biege ich in unsere Einfahrt ein und da sehe ich im Licht der Straßenlaterne meine Ehefrau in der Haustür stehen. Oh. Und die hat so einen Besen in der Hand. Und ich sehe so an meiner Frau hoch und an diesem Besen. Und ich wusste, ich hab nur diesen einen Satz. Und in dem Satz muss alles drin sein. Da muss drin sein, dass ich die Ehe für die wichtigste Institution des 20. Jahrhunderts halte. Da muss drin sein, dass ich meine Frau abgöttisch liebe. Und das geht noch. Da muss vor allem auch drin sein, dass ich fast noch nüchtern bin. Und ich sehe so an meiner Frau hoch und an diesem Besen. Und ich wusste, ich hab nur diesen einen Satz. Und ich setzte meinen Weg die Einfahrt entlang fort. 6 Minuten nach halb 5 lag ich ihr zu Füßen. Wir haben eine sehr lange Einfahrt. Und ich sehe so an meiner Frau hoch und an diesem Besen. Und ich wusste, ich hab nur diesen einen Satz. Und der Satz muss wohl überlegt sein, denn ich hab im Moment mit meiner Frau so ein bisschen atmosphärische Störung. Wir sehen manche Sachen einfach zu unterschiedlich. Zum Beispiel, meine Frau schläft am liebsten in einem gut gelüfteten Schlafzimmer. Ich schlafe am liebsten in der vollgequalmten Kneipe. Und ich sehe so an meiner Frau hoch und an diesem Besen. Und ich wusste, ich hab nur diesen einen Satz. Und ich sagte: „Liebling, willst du fegen oder wegfliegen?“ Ich wünsch, ich wör en Muus. Dat es et Einzigste, wo ming Frau Angs för hät. Die han mich bei dem Bureblättche en der Vorruhestand gescheck. Säht mi Traut: „Jetz häs de endlich mih Zigg, dich öm unsere Burenhauf ze kümmere.“ Kütt mi Enkelche us der Schull un hät e Zeugnis. Nor Einser, usser en Religion. Do hät hä en 6. Sag: „Wie kütt dat?“ Säht hä: „Dat weiß ich nit, Opa.“ Sag ich: „Ich fahre morge fröh met dir bei Pastur.“ Ich am andere Morge met däm bei der Vikarius gefahre. Ich sage: „Hören Sie mal, Merkwürden. Mein Enkelchen hat nur 1 am Zeugnis. Außer in Religion, da steht eine 6. Wie erklären Sie mir das?“ Säht hä: „Passen Sie mal auf. Der wusste noch nicht mal, dass Jesus tot ist.“ Sag: „Jetz passen Sie ens god op. Mir wonne e paar Kilometer am Dörp erus, mir wosste jo noch nit ens, dat dä krank es.“ Wie mer widder heimgefahre sin, kumme mer durch et Feld, sitz do ene riese Ochsefrosch om Wäg. Ich halde aan, krige mer dä, setze dä vorsichtig en der Stroßegrave. Säht hä: „Du hast einen Wunsch frei.“ Sag: „Wann dat su es, hätt ich gään, dat minge Hund su Hunderenne gewünnt.“ Säht hä: „Kann ich den mal sehen?“ Ich maache die Klapp an dem Auto op. Litt do minge 15-jährige Basset. Esu ene fette Balg un esu en kurte Been. Säht hä: „Das übersteigt meine Kräfte. Hast du nix anderes?“ Sag: „Dann hätt ich gään, dat ming Frau ens Schönheitskönigin weed.“ Säht hä: „Kann ich die mal sehen?“ Ich maache die Beifahrerdür op, dä schläht die widder zo, säht hä: „Kann ich den Hund noch mal sehen?“ Dann han mer aangefange ze renoviere. Un weil mer kei Geld mih hatte, han ich et gepaachte Land verkauf. Mer han do jetz su ene Brunne gebaut. Wie ich 10 Meter en der Ääd wor, es minge Knääch, dat Schläferbrett, do dren gefalle. Ich han ene Strick gehollt, säht: „Ich kann mich nicht festhalten, ich hab beide Hände gebrochen.“ Sag: „Dat es kei Problem. Ich maache ene Knüddel en et Eng, dä nimms de en der Mund, dann treck ich dich huh.“ Gemäht, gedon. Dä bieß och met singem Kavalleriegebös zo. Ich ben dä am Trecke. Ich sinn dä och kumme. Sage: „Klapp et?“ „Jo.“ Wie mer met der Stallunge fäädig wore, kütt mich ene Amerikaner besöke. Ich gonn met däm en der neue Kohstall. Dä guck sich öm, säht: „Hier sind ja gar keine Fenster drin.“ Sag: „Das brauchen wir auch nicht, das ist alles aus Sichtbeton.“ Et wor alles verchrom, automatische Melkmaschin, Fütterungsanlage, Entsorgung. Säht hä: „Das ist Wahnsinn, das haben wir in Amerika noch nicht. Aber unsere Kühe sind größer.“ Ich kumme met däm en der Saustall. Säht hä: „Was sind die Schweine so sauber?“ Sag: „Das ist alles aus Waschbeton.“ Alles verchrom, automatische Fütterung, Entsorgung. Säht hä: „Das ist Wahnsinn, das haben wir in Amerika noch nicht, aber unsere Schweine sind größer.“ Ich kumme widder erus, steiht do minge Esel op der Weid. Ich krige em en Platschöpp un schlage die däm vür dat Schlott. Säht hä: „Was machs de denn jetz?“ Ich sage: „Die verdammte Kaninche, die fresse uns dat ganze Gras weg.“ Kütt minge Nohber aan, säht: „Ich hab mer ne neue Kuh gekauf.“ Sag: „Bes dann zefridde?“ Säht hä: „Hör mer jo auf.“ Sag: „Wat es, gitt die kein Milch?“ Säht hä: „Doch, 30 Liter am Tag. Aber immer, wenn ich mit dem Bullen in den Stall komme und die sieht den, saust die aus ihrer Box in die äußerste Ecke vom Stall, steckt ihren Hintern in die Ecke und bewegt sich nicht mehr.“ Sag: „Häs do die Kuh in Hannover gekauf?“ Säht hä: „Woher weiß de dat denn?“ Ich sag: „Do es ming Frau och her.“ Kütt ming Frau vergangene Mond, säht et: „Du musst mit unserem Bullen mal zum Veterinär gehen, der kann kein Wasser mehr lassen.“ Ich han mer dä an der Strick kräge, ben met däm noh Kölle geschleef. Ich kumme op der Nümaat, treffe ene Kolleg, säht hä: „Wo geihs de?“ Ich sag: „Ich muss nohm Tierarzt, dat Veeh kann kei Wasser mih looße.“ Säht hä: „Do kenn ich ne Trick.“ Sag: „Wenn dat funktioniert, gonn mer dat Geld versuffe, wat mir droht mer metgegovve hät.“ Dä kuckt däm en die Ohre, rüsselt däm am Kopp, bieß däm en e Uhr un schon läuf et. Ich ben met däm en der Aldstadt en der Strickstrump gegange. Ich hatt dat 10 Bier em Kiddel. Do moot ich nohm Klo. Steiht do ne aale Opa nevve mer, dä wor am Küüme. Sag: „Klapp et nit?“ Säht: „Ich kann kein Wasser mehr lassen.“ Sag: „Do hät mer grad einer ne Trick gezeig.“ Säht hä: „Wenn dat funktioniert, kriss de Bier un e Körnche.“ Sag: „Drih dich ens eröm.“ Ich däm schärp en die Ohre geluurt, am Kopp gerüsselt, en et Uhr gebesse. Säht: „Ah, jetz es et noch hinge lossgegange.“ Sag: „Do muss entschuldige, do han ich en et falsche Uhr gebesse.“ Wie ich widder noh Hus kumme, es mi Schwiegermo gestorve. Ein herzensgutes Minsch. Ich gonn en der ehr Stuff, maache Kommod op, litt do e Kuvert, steiht drop: „Für meine Beerdigung.“ Ich maache dat op, sin do 5000 Mark dren. Ich maache die nächste Lad op, litt e Kuvert: „Für meine Beerdigungsfeierlichkeiten.“ Ich maache dat op, sin do 7000 Mark dren. Ich maache die letzte Schublad op, litt do e Kuvert, steiht do drop: „Für einen wunderschönen Stein.“ Ich maache dat op, sin do 10.000 Mark dren. Jetz sid ens ehrlich, es dä nit schön? Ich heel üch jet Quatsch un Verzäll, doch leider vergeiht die Zigg vill ze schnell. Ich muss widder fahre, süht mer nit Gott, der Burereporter, dä es widder fott. Alaaf! Bravo! Fastelovend zesamme. Ich stamm aus einer Blumenehe. Mi Mutter es verwelkt un mi Vatter es verduftet. Ich ben jo och esu schön. Üvverall, wo ich hinkumm, blieve de Lück stonn un staune. Gestere kütt unse Ortsvorsteher un säht: „Tusnelchen, hee häs de 300 Mark, fährs de morge ens noh Köln.“ Sag, wie kütt et, De Gemeindekasse sin doch su leer un ich krige do drus 300 Mark. Jo, säht hä, dat es esu. Morgen kommt die Kommission, unser Dorf soll schöner werden. Do wör et besser, wann do nit em Dorf wörs. Bei nem Spaziergang durch de Park läuf ald immer ene junge Mann hinger mir her. Gonn ich langsam, geiht dä och langsam. Gonn ich schnell, geiht dä och schnell. Han ich mir dat en Zigg aangeluurt, ben ich stonn geblevve un han en gefrog: He, du Doll. Woröm läufs do schon die ganze Zeit hinger mir her? Jo, säht hä, wie ich dich jetz vun vorne seh, kann ich dat och nit verstonn. Wor ens allein en Urlaub gefahre. Wie ich su e paar Dag weg wor, krigg ich vun uns Dochter ene Breef, steiht do dren: Liebe Mutti, gestern Abend war hier so ein schlimmes Gewitter. Ich hatte solche Angst, dass ich bei Minna ins Bett gekrochen bin. Aber Papa muss noch mehr Angst gehabt haben. Der war nämlich schon vor mir drin. Zo mingem Geburtsdag hab ich och en Fete gehalde. Morgens klingelt et. Ich em Negligé an die Dür, steiht do der Postbote. Ach, säht hä, hatts denn Feier, es et dir wat spät geworden, wie wor et denn? Jo, sag ich, am Anfang wor et jo jet langweilig, ävver nohher ging et. Zoehrsch kriegten die Männer de Augen verbunden. Die Fraue moote sich nackt ausziehen. Un die Männer moote en Fraue söke. Ach, säht hä, schön, do wör ich ävver gär bei gewes. Sag, dat kann ich verstonn. Dann kräte die Fraue de Ohre verbunge. Die Männer moote sich nackt ausziehen. Un die Fraue moote en Männer söke. Ach, säht hä, schön, do wör ich ävver gär bei gewes. Sag, dat kann ich verstonn, dinge Name es och avgefalle. Su, jetz ben ich am Engk met minge Klaaf. Et Tusnelche geiht un wünsch üch noch rääch vill Spass. Alaaf! Vor 999 Jahren war doch diese Stadt. Völker der Welt, schaut auf diese Stadt, Colonia Clara Agrippinensis. Da war die doch schon in der Blüte ihrer Entwicklung. Vor 999 Jahren wurde zum Beispiel die Stadtmauer gebaut. Gut, ohne Flügelauto, dat woll nit do, alles klar, ne? Oder vor 999 Jahren stellte Marie-Luise Nikuta ihr zweites Sessionslied vor. Was war zur gleichen Zeit, sagen wir mal, 40 Kilometer rheinabwärts aus einem unbedeutenden Nebental namens Neander machte sich eine Gruppe Bekloppter auf zu einem Picknick an ein Bächlein namens Düssel und gründete dort ein Dorf. Düsseldorf. Oder, ich kann ja nichts dafür, ich hab das ja nicht erfunden, ne? Das ist einfach so. Ich mein, gut, man macht, liebe Fastelovendsfreunde, man macht eigentlich über Randgruppen keine Witze, nicht das? Nein. Das gehört sich nicht. Oder der Lehrer in der Schule sagt, die Kinder sollen einen Satz in der Grammatik, ne, in Grammatik bilden mit wahrscheinlich und denn. Sagt er, du, sagt der erste Jung, meine Mama ist in die Stadt gegangen bei der Stadtsparkasse. Wahrscheinlich wechselt sie D-Mark in Lira, denn wir fahren nach Italien in Urlaub. Sagt er, gut, du. Sagt er, ein Düsseldorfer geht mit der Zeitung unterm Arm über den Flur. Ja, Moment, sagt er, das ist noch nicht am Eng. Wahrscheinlich geht er scheißen, denn lesen kann ein Düsseldorfer nicht. Schluss! Aus! Gemein! Bio! Oh, Feierabend, das ist doch furchtbar! Nee! Ja, boah. Ja, was haben wir da, wa? Das darf man auch nicht überreizen, das sehe ich ja schon ein. Nein, der Mathis Dick macht ja so herrliche Musik, das ist natürlich ein Stichwort. Wir können doch mal was singen, ne? Zum Beispiel, es gibt ja so herrliche Lieder, haben sie ja alle gesungen, der Willy Schneider, wie sie alle, zum Beispiel das Gänselied, ne? Treffen sich zwei Gänse, sagt die eine Gans für die andere: Spiel mir das Lied vom Tod. Säht die angere Gans: Sankt Martin, Sankt Martin, Sankt Martin, ritt doch den Hof mit, bei uns das Huhn mit Korb. Wie war zu Köln es doch vordem mit Heinzelmännchen so bequem. Eh dass du morgens aufgewacht, war dein Tagwerk schon gemacht. Die Heinzelmännchen aus Rat und Verwaltung haben heut en ganz andere Haltung. Da wird verschachert, verkauft und verschoben, mit schwarzen Händen in weißen Garderoben, getuschelt, gemauschelt bei leckeren Bissen. Psst, Kamerad, ich hab Insiderwissen. Und zieht sich ein Roter ein paar Aktien rein, ruft prompt ein Schwarzer: „Du bleibst nicht allein.“ Se gründen zusammen bei nem Kölsch oder Pils die Firma Bietmann und Heugel alias Klüngel und Filz. Ach, wie gut, dass niemand weiß, dass ich Rumpelstilzchen heiß. Im Märchenwald starrt alles gebannt nach Müngersdorf in et neue Märchenland. Nach 2000 Jahren am See Genezareth scheint et, dat da mal wieder einer aufersteht. Geprügelt, belächelt, überschüttet mit Spott. Nächst Jahr, da greifen se wieder zum Pott. Ich seh die Südkurve sich schon formieren, zur Autobahnbrücke Leverkusen marschieren. Se rufen: „Wer ist Reiner Calmund und wer Christoph Daum?“ Ewald Lienen lebt unsern Traum. Er schreibt's auf die Zettel, schwarz und weiß. Der Geißbock ist endlich wieder heiß. Ulf Kirsten, wir kommen, übern Rhein werden wir ziehen. Und dann frisst du die Trikots samt Aspirin. Trapattoni war wieder mal zu Gast, im Märchenwald machte er Rast. Spontan sprach ihn an der gestiefelte Kater: „Giovanni, Trainer, Übervater, mer hören dich so gern erzählen, könntest du dich noch einmal quälen, aber nicht als Fußball-Larifari, sondern diesmal als Trainer von Ferrari.“ Da nahm der Meister seinen Schal und meinte: „Bene, letztes Mal. Bella ciao. Hallo. Isse klar? Isse diese Auto doch die allerletzte Kar. Ich immer sage, Edi, Warum kanns de nit begreife? Brauches de för wechsele de viere neue Reife. Hat nix ze dun met die Klima un die Wetter. Es de Ferrari un nit die Isetta. Ein Ereignis letztes Jahr, ein absolutes Muss, die Sonnenfinsternis am 11. August. Do stundt der ganze Märchenwald wie die Zinnsoldate opgestallt, dem Mann im Mond woodt angs un bang vor der kilometerlangen Brillenschlang un mitten im Hans-Guck-in-die-Luft-Fess Tom Gerhardt, der Macho mit der Lederwess. Der hat och gleich erumgemotz. Ey, ey, boah, ey, super. Ey, glotz, glotz, glotz. Ey, seid ihr bescheuert? Ey, wat war dabei schön? Gut. Mer kann Düsseldorf 3 Sekunde nit mih sehn. Ey, die Düsseldorfer. Alles, was 4000 als Postleitzahl, stand da voll im Neandertal. Ey, die hatten keine Brille auf der Nas. Die hatten so ne braune Brühe im Glas. Ich sag, ihr kriegt voll die Augenbeschwerden. Meint einer, so blind wie wir sind, können wir ja nicht mehr werden. Sonne, schein, schein, schein. Ey, wie kam die da raus, der dumme Schwein? Un als sich der Mond dann anschleicht von links, ey, normal. Alles wieder hochgespings. Voll ergriffen. Feuchte Augen von der Schau. Klar. Normal. Hat ja geregnet wie en Sau. Jahr ein, Jahr aus stehen Büttenredner stramm und begehren Einlass in so ein Sitzungsprogramm. Jeder, der zwei Witze kennt, meint, er wäre ein Karnevalstalent. Su han och ich bei mir gedaach, üvver dich han se och schon ens an der Thek gelaach. Ich nemme mer jetz mi Käppi he un bewerb mich och ens bei dem Festkomitee un sage: Hey, Komitee, hallo, alles klar? Ich komme aus dem Märchenwald. Nachwuchsstar. Ich bin voll die coole Type, doch ich hatt bisher nur Pech. Un et Botterblömche stecke ich schon lang in de Täsch. Moment, nu waad, wat ich mer üvverlaht. Zoeesch bruch ene Redner en Visitekaat. Ne Manager, Fax, Telefon is för den Anfang wichtig. Selbstüberschätzung en Portion un üvverhaup nit kritisch. Bin besser als de Stelter un de Rumpelstiel. Och de Süper un de Rüpp sin gäge mich nit viel. Ich sammle, wenn ich zu Hause sitz, aus der Neuen Revue den ältesten Witz. Nehmt mich für eure Sitzung, ich kann jedes Loch gestoppe. Ich erzähle dies und das, am leevste jet vum Papa, ich bin esu god. Boah, wat han ich Mod, un ich schlage Sat.1 ran noch bei der Einschaltquot. Ich bin der da, den ihr schon lange sucht. Ich bin der da, den jeder gerne bucht. Ich bin der neue Karnevalsstern und ich bin der